وضابط цхьаь китаб да, تختلف الأحوال فيه, ший хьалаш башха долаш. فأما ما, из да, التمدد, доккхал дар, والكمال, кхоачашде, لقلته, ший кӀезига хиларца долаш, اتفاقا, барт. وعلى كل, массадолча хьала, عادة, Ӏадат оалар тергдича а, وشريعة, шариӀат оалар тергдича а, كالغذاء, буаш болча кхачах тара ба, والنوم, набарах тара ба. Е كالغذاء والنوم яхар аммай жаваб да. Аммай жаваб тӀехьа рабтана хьа дезар вай, أما كمهما يكن من شيء الوفاء, е تلو تلوها وجوبا ألفا аьнна байт йоалаяьй вай. Цхьайолча хана из рабтана долаш дола фаъ дӀадохкаш хул, وحذف تلو الفاء قل في نثر إذا لم يكن قول معها وزن غذاء, аьннад Ибн Малик, رحمه الله تعالى, Алфият чу, 312-313-лагӀа байташ. فكالغذاء والنوم аьнна хиннад из рабтана долаш дола фаъ дӀадаьккхар. ولم العلماء, Ӏалимнах, вай Ӏарб, Ӏарбий, цхьа денз дӀабаьнна бац, والحكماء, хьикмат долаш бола нах, تتمادح, вӀаший хоастамаш деш, بقلتهما, уж кӀезига хиларца, وتضم, вӀаший во могадеш, вӀаший сакхетабеш, بكثرتهما, уж дукха хиларца. لأن كثرة الأكل والشرب, хӀана аьлча дукха даари, дукха малари, دليل, далил да из, тӀанийсвеш да из, على النهم, саг хӀама дааргахьа самец хиларга. والشره, сутара хиларга. وغلبة الشهوة, дегӀа дезалца тӀа котбаьнна хиларга. مسبب, бахьан деш да из, مسبب яхар, шоллагӀа дола хабар да-кх вай ер. دليل على النهم яхачунна далил яхар хьалхара хабар. مسبب яхар шоллагӀа хабар да. مسبب, бахьан деш да из, مرضاة الدنيا والآخرة, дунен, къематден зенашта. جالب, тӀадахьаш да из, لأدواء الجسد, дегӀан лазараш, дегӀан унаш, وخثارة النفس, дегӀ дездалар. وامتلاء الدماغ, гӀа бузар. وقلته, из кӀезига хилар, دليل, далил да, тӀанийсвеш да, على القناعة, саго Дала шийна денна кӀезигачул тӀехьа кхоачам барга. وملك النفس, дегӀ саго доалахьа даран. ТӀаккха цун шархьагахьа йоах имам Хаффажес: لأنه إذا شبع عصت نفسه وتحركت شهوته, хӀана аьлча саг визача, цун дегӀ, цун Ӏаса доал, цун дегӀа безам кхозлагӀа воал, كما قال ذو النون رحمه الله تعالى, ذو النون المصري яхаш вола, салафех хиннача шайхо аларах тара: ما شبعت إلا هممت بمعصية, аьнна. ЦӀаккха визар со, со визача, Ӏаса хӀама де аьнна, сона уйла чуйоагӀаш мара. Аьннад ذو النون المصري. والجوع, моцал, يقمع الشهوات, дегӀа безамаш дохаду йоах цо. وقمع الشهوة, дегӀа безам бохабаран тӀа. مسبب, бахьан деш да из, кхоалагӀа долаш дола хабар да-кх ер. للصحة, могашале, وصفاء الخواطر, уйла цӀена хилар, وحدة الذهن, кхетам ира хилар, كما أن كثرة النوم, дукха набер хиларах тара, دليل, тӀанийсвеш, على الخصولة, саг эсала хиларан, والضعف, ийша хиларан, وعدم الذكاء, кхетам, нах кхетам ца хиларан. مسبب, бахьан деш, للكسل, саг мекха хилара, وعادة العجز, кӀалвисаран Ӏада, وتضييع العمر, ха йоаяра, في غير نفع, пайда боацаш хӀама, وقساوة القلب, чӀоагӀа хилара, وغفلته, из гӀофил хилара, وموته, дог далара. والشاهد على هذا, укхун тӀа тешал деш дар, ما يعلم, ховр да, ضرورة, валлахӀи, тохкам бе ца безаш, валлахӀи, уйла хьажа ца везаш. ويوجد, корадоагӀаш дар, مشاهدة, бӀаргагуча наькъа тӀа. وينقل, накъал деш хьадоагӀаш дар да, متواترا, таватур наькъа тӀа, من كلام الأمم المتقدمة, хьалха дахача умматий къамаьл, والحكماء السالفين, хьалха ваха бола хьикмат долаш болча наьха къамаьл, وأشعار العرب وأخبارها, Ӏарбий шиӀр я-кх, цар хабар я-кх, وصحيح الحديث, цӀена долаш долча къамаьла я-кх, وآثار من سلف وخلف, кхолла бахачар а, тӀехьа бахачар а къамаьл я-кх. مما لا يحتاج, хьашт воацачул, إلى الاستشهاد عليه, цун тӀа тешал лахар, тешал доаладара, مما لا يحتاج, хьашт воацачул, إلى الاستشهاد عليه, цун тӀа тешал лахарга, اختصارا واقتصارا, лоацлуш наькъа тӀа, على اشتهار العلم, Ӏилма гӀордалар дийцанца. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиннавар, قد أخذ من هذين الفنين, хӀанз укх шин тайпагара, بالأقل, эггара кӀезига вола боарамца Ӏамал еш. هذا, ер, ما لا يبطأ, юхатохаш доацар да, шийна инкарло еш доацар да, من سيرته, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вахара наькъах. وهو الذي, из пайхамар хиннача, صلى الله عليه وسلم, أمر به, цунца амар даьр, وحض عليه, цун тӀа сутара ваьр, لا سيما, къаьстта, بارتباط أحدهما, царех цаӀ хоттадаларца, بالآخر, вокхачох. КӀезига набер, кӀезига хӀама даарах хоттадолча. حدثنا أبو علي السلفي الحافظ بقراءة عليه. قال حدثنا أبو الفضل الأصبهاني. قال حدثنا أبو نعيم الحافظ. الحافظ أبو نعيم الأصبهاني رحمه الله تعالى. قال حدثنا سليمان بن أحمد قال حدثنا بكر بن سهل قال حدثنا عروة بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح أن يحيى بن جابر حدثه عن المقدام بن معدي كرب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، المقدام بن معدي كرب، ما ملأ ابن آدم، Адам бӀаргашта волча саго, وعاء, цхьа пхьегӀа йиза яц, شرا, вогӀа йолаш, من بطنه, цун кулгах. حتى ابن آدم, Адам бӀаргашта волча сага кхоачам бар أكلات, масийтта أكلات, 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 кхаь тайпара. Дамматеи, фатхьатеи, сукунеи кхоачам бар. يقمن بطنه, ув лоаттадеш. فإن كان لا محالة, нагахьа санна дукхагӀдар ца диача, эггара вити, فثلث لطعامه, кхоалагӀа дола дакъа ший кера даа хӀамай, وثلث لشرابه, кхоалагӀа дола дакъа маларай, وثلث لنفسه, кхоалагӀа дола дакъа са даккхарай, дегӀа дезар. ولأن كثرة النوم قد تنابر من كثرة الأكل, дукха хӀама даарах а, والشرب, дукха хӀама маларах а. قال سفيان الثوري, Суфьян ас-Саврис аьннад: بقلة الطعام, дуаш дола хӀама кӀезига хиларца, يملك, доалахьа я, سهر الليل, бийса дийна яр а, бийса наб ца яр а. وقال بعض السلف, салафех цхьанне аьннад, Пайхамара салафашка: لا تأكلوا كثيرا, дукха ма дaalаш. فتشربوا كثيرا, дукха оаш дуа, дукха мала дезар да шун. فترقدوا كثيرا, тӀаккха дукха дийша дар дезар да шун. فتخسروا كثيرا, тӀаккха дукхагӀдар доадергда оаш. Дукха хӀама кӀалдусаргда шун. وروي عنه صلى الله عليه وسلم, пайхамара дийцад, أنه كان أحب الطعام إليه, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дуаш долча даарех эггара дукхагӀа дезаш дар дар, аьнна, ما كان على رفف كثرة الأيدي, дукха кулгашта тӀа хиннар. Цхьаькха да аьлча, нах вӀашагӀкхийтта, нах шуна хайша, цар юкъара дуаш дола даа хӀама. عائشة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва Ӏайшата дийцад: لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا قط, пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, кера даа хӀамах цӀаккха визабац. وأنه, из, كان, вар, في أهله, ший цӀен ахӀлошкахьа, لا يسألهم طعاما, царгара даа хӀама дийхацар цо, ولا يتشهاه, е из хӀама шийна дезаш хилар чам гуш ваккхацар цо. إن أطعموه, цар шийна дуа дой, أكل, дуар цо. وما أطعموه, цар шийна дуа даьр, قبل, къоабал дора цо. وما سقوه, цар шийна мала даьр, شرب, молар цо. ولا يعترض على هذا, тӀаккха укхунна тӀехьа духьале ергьяц, بحديث بريرة, Барирата къамаьлаца, Даьла раьза хилва цунна, Барира, Ӏайшатаца, Даьла раьза хилва цунна, моаршал долаш хинна йолаш йола кхалсаг я из. Барира, е Мугӏис яхаш, марсесаг хиннаб ераш, чаккхе лай болаш, наха чулатташ хиннаб. Е Барира Ӏайшатаца, Даьла раьза хилва вай нана Ӏайшатаца, моаршал долаш хиннай. Цхьан дийнахьа ена Ӏайшатага аьннад цо, иштта сай аьлаца хьиджабат мах баьккъа аз. Мишта мах баьккъа оаш аьлча, иззал мах дӀалургдолаш, ийс шера, хьо шу чакхдоалача хана, цхьацца укхаза дӀа, ийс укхаза тӀа мах баьккъа аьлча, ийс шу дукха ха я, аз ийца-ийца мукъа йоаккхаргья хьо аьнна, аьннад Ӏайшата, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Барират хьайоах аьнначул тӀехьагӀа цо аьлашца, Ӏайшат, Даьла раьза хилва, мах луца эттача, цо аьлаша шорта оттадаьд, ер Ӏа хьокхавитий, валаъ тхона хургдолаш, валаъ бакъо тхога хургйолаш, йохкаргья оаха. Цига Пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏайша дагаяьлча, Пайхамаро, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, цар оттадаь дола шорта, бийха шорта, валаъ хьайна хургдолаш, аьле шорта оттае мах бе аьнна, Пайхамаро аьнна, Даьла салам хилда цунна. Иштта мах баьккъа цо Барирата. Цул тӀехьагӀа Барират хьалхаяьнначул тӀехьагӀа Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀай Барира, хьо лаьца сесаг йолаш, лай йолаш яр хьо хӀанзалца, хӀанз хьо мукъа ялашца шариӀато хьона бакъо лу, маьре вита йиш йолаш я хьо. Цунца мах боба йиш йолаш я хьо, аьнна аьлча, цига Барирата из МугӀиса ший маьре витав, цунца мах боабаьб Барирата. ТӀаккха из МугӀиса чӀоагӀа из сесаг дукха езаш хиннав, е Барира чӀоагӀа из ший маьре МугӀиса гоама волаш хиннай. Мадинате из Барират дӀа мел яхача метташка, урамашка цунна тӀехьа ухаш, цунга дехар деш, велхаш, лелаш хиннав из МугӀиса. Цхьан дийнахьа Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший даь-вешийга Ӏаббасага аьлар йоах: «Тамаш яций Ӏа, хӀай Ӏаббас, МугӀиса из ший сесаг Барира иззал дукха еза хиларе, цу Барирата иззал из гоама хинна хиларе. Тамаш я хӀама деций?» ТӀаккха Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шафаӀат даьд Барирата. Хьай цхьа цу дукха езаш хилча, хьай дезалий да из хилча, дӀаяха мегаргдий хьо цунга, аьнна аьлча: «Я РасулаллахӀ, аз сога деш дар амар да, хьа амар аз кхоачашде дезаш. ШафаӀат деш ва хьо», аьнна аьлча, «ШафаӀат деш ва со», аьнна, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀаьта Дала сайна енна йолаш йола бакъо леладе, аьнна цо Барирата. ТӀаккха цо, из Барира, Даьла раьза хилва, Ӏайшата чуена, Ӏайшата Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дага а йоалаш, доагӀаш дола цу къамаьлагахьа, доагӀа, хӀанз тӀехьа доагӀа къамаьл. ولا يعترض على هذا, укхунна тӀа иӀтираз дац аьнна, في حديث بريرة, Бариратара доагӀача хьадиса, وقوله, цу Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисага аьннача: لم أر البرمة فيها لحم, ай, дулх чу долаш яй дӀагайнзарий сона, аьннад Пайхамаро. Цу Барирата ший сагӀийна денна долаш хинна дола дулх Ӏайшата совгӀата деннад цо. Шийна сагӀийна денна дола дулх Ӏайшата совгӀата деннад. ТӀаккха из Барирата сагӀийна денна дар, из Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьанал дац мотташ, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу тӀара хӀама ду аьнна ца оалаш, цунна бусалба наха Ӏайшата, Даьла раьза хилва, юхайийттад. Цига йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: ألم أر البرمة فيها لحم, ай, дулх чу долаш яь дӀакхийттадий са, дулх да хӀана алац оаш, аьнна. Яхаш доагӀаш дола къамаьлца иӀтираз де, яхаш маьл дий цо, даа хӀама дехаш вацар из, даа хӀама дог эттар гуш доаккхаш вацар из. ТӀаккха укх къамаьлаца из дохадергдац, е къамаьлаца дохадергдац. ХӀана? إذ لعل سبب سؤاله, хӀана аьлча укх хьадисагахьа Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, царга хаттара бахьан хилар ва, ظنه صلى الله عليه وسلم, Пайхамара хетар, اعتقادهم, цар дог тешдаь хилар, цу ший бусалба наха дог тешдаь хилар, أنه لا يجوز, из дулх шийна хьанал дац. فأراد, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, بيان سنته, ший суннат белгалдар. إذ رآهم, уж шийна бӀаргагора, لم يقدموه إليه, хьалхашка ца денна, из дулх шийна хьалхашка ца оттадаь. مع علمه, Пайхамара ховш, صلى الله عليه وسلم, أنهم, уж хилар, لا يستأثرون عليه به, шийна из кхоабаь, цар из шийна юстардоаккхаргдоацаш хилар. وصدق عليهم, царна хилар, тӀаккха ظنه, цу хетар Пайхамара хиннаб, صلى الله عليه وسلم, шийна из хьанал долга царна гӀой, шоаш ца биа, цар шийна из хьалхашка оттадергдолга. Шийна царна кхоадергдоацар. ТӀаккха цар шийна хьалхашка ца дара хайнаб Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шийна из мегаргдац мотташ, дог тийша волча царна юстардаьккхад. ТӀаккха цига Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шийна мегаш хилар гучадаккхар хиннай. لبيان الجواز, аьнна цо. وبين لهم, царна белгалдир Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ما جهلوا, царна ца хайнар, من أمره, цун дулхий белхий, тӀом йиш я дешаца, هو لها صدقة. Цу Барирата сагӀийна да, ولنا هدية, а Барирата вайна совгӀата декхар, вайна мегаш да из яхар. وفي حكمة لقمان, Лукъманул-Хьакима даьра хьал хьикматагахь да: يا بني, са воӀ, إذا امتلأت المعدة, кер бизача, نامت الفكرة, унахь тховс, وخرست الحكمة, меттаза берз, وقعدت الأعضاء, маьженаш мекъалу, عن العبادة, Ӏибадат. وقال سحنون, Сахьнуна аьннад, رحمه الله تعالى: لا يصلح العلم, Ӏилма шоллагӀдац, لمن يأكل, дуаш волчо, حتى يشبع, виззалца. وفي صحيح الحديث, сахьихь хьадисагахь да, قوله, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дош: أما أنا, а со, йоах Пайхамаро, فلا آكل, аз хӀама даац, хӀама дуац, متكئا, бӀаргадаккха, оагӀорваьнна, оттига лаьца волаш хьаьра. والاتكاء яхар из التمكن للأكل, хӀама даа лаьтта Ӏохар да из. والتقعد في الجلوس له, хӀама даа Ӏохаргахьа лаьтта Ӏохар да из. كالمتربع, чолка вуш дийхача. Иштта цох тара волчох тара, من تمكن الجلسات, лаьтта моттиг лаьца Ӏоховшарна тайпара التي يعتمد فيها الجالس, Ӏоховш вар, цо Ӏоховшаргахьа тӀатовжаш, على ما تحته, ший кӀалха долаш долча хӀаман тӀа. والجالس على هذه الهيئة, тӀаккха укх куцан тӀа Ӏохайна вар волча саго, يستطيل الأكل, хӀама даа, ويستكثر منه, из хӀама даа дукха ду цо. والنبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, إنما كان جلوسه, цун Ӏохар, للأكل, хӀама даа. Цо из хьалдича في وجوه البر, дика наькъашка, وأنفقه في سبل الخير, дика наькъашка цо дӀадахийтача, وقصد بذلك, цунца الله تعالى, цун Даьла, والدار الآخرة, тӀехьара ков цунна лайча, كان, хул из, فضيلة, деза хӀама хул из, عند الكل, массарашкара, بكل حال, массадола хьалца. ومتى كان صاحبه, рузкъа долаш вола саг хилча, ممسكا له, из кхоадеш, из соцадеш, غير موجهه, из дӀа ца хьовзадеш, وجوهه, из дӀахьовзаде тоам бола наькъашка, حريصا, сутара волаш, على جمعه, из гулдаран тӀа, из Ӏодаран тӀа, عاد كثره, из дукха хилар хул, كالعدم, вӀалла доацачох тара. وكان, из хул, منقصة, эшам хул из, في صاحبه, из рузкъа долаш волчунгахь. ولم يقف به, из саг цо дӀаоттавац, على جادة السلامة, моаршон наькъашта. بل, бакъда, أوقعه, из чувожаву цо, في هوة رذيلة البخل, цӀармато яхаш дола эсала гӀулакхий къоагачох, ومذمة الندالة, сий доацаш хилар яхаш дола, во могадеш дола гӀулакхачох. فإذن, иштта болх хилча, المتمدح بالمال, рузкъаца хоастаме вола саг, рузкъаца доккхал деш вола саг, وفضيلته, цу рузкъан фадилатаца, عند مفضليه, из рузкъа дездеш болчарна гарга, ший веза хиларца хоастам беш вола саг. ليست, из фадилат яц, لنفسه, из рузкъа бахьан долаш. وإنما هو, из للتوسل به, цунца из кхоачаш дар да, إلى غيره, кхыча хӀамага. وتصريفه, из хьовзаде дар, في متصرفاته, из хьовзаде тоам бола моттигашка. فجامعه, тӀаккха из рузкъа Ӏоадаь гулдаь вола саго, إذا لم يضعه مواضعه, ший моттигашка цо из дӀа ца дахийтача, ولا وجهه وجوهه, ший наькъашка цо из дӀа ца хьовздича, غير ملي بالحقيقة, бокъонца аьлча, из саг, غير ملي بالحقيقة, бокъонца аьлча, из саг вӀаьхий вац, ولا غني بالمعنى, маӀан теркалдича, дух теркалдича, из саг вӀаьхий вац, ولا متمدح به, е цунца хоастаме а вац из, доккхал де тоам болаш вац из, عند أحد من العقلاء, хьаькъале болчарех цхьанненгара. بل, бакъда, هو, из, فقير أبدا, даим къе ва из, غير واصل, из кхаьча вац, إلى غرض من أغراضه, ший уйлагӀара цхьаккха уйлага, ший хьаштагӀара цхьаккха хьаштага, إذ ما بيده, хӀана аьлча, цун бе дар, من المال, рузкъа, الموصل, из кхоачавеш дола, إليها, цу хьашташка. لم يسلط, из тӀатассанзар, عليه, цун тӀа. فأشبه, цо таро йир, خازن مال غيره, кхычун рузкъа лорадеш латташ волчоа, ولا مال له, укхун ший рузкъа доацаш хьале. فكأنه ليس في يده منه شيء, цу рузкъагӀа ший бе цхьа а хӀама доацаш санна ва из. والمنفق, а рузкъа отташ вар, ملج غني, из вӀаьхий ва, بتحصيله, цо вӀаштӀехьа дахарца, цо Ӏалашдарца, فوائد المال, цу рузкъий пайдаш. وإن لم يبق في يده, цун бе من المال, рузкъах, شيء, хӀама диса дезе. فانظر, хьажал, سيرة نبينا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара сиратага, وخلقه, цун гӀулакхага, في المال, рузкъагахь. تجده, из коравоагӀаргва хьона, قد أوتي, шийна еннар, خزائن الأرض, лаьттан ганзаш, ومفاتيح البلاد, шахьаран доагӀаш, وأحلت له الغنائم, шийна фоссаш хьаьнал яь, мог яь, ولم تحل, уж хьаьнал ца яьча хьале, لنبي قبله, цул хьалха цхьа пайхамара, وفتح عليه, цунна тӀехьа йийла, في حياته, из дийна волча хана, صلى الله عليه وسلم, بلاد الحجاز, Хьиджаз мехкан шахьараш, واليمن мехкан шахьараш, وجميع جزيرة العرب, беррига Ӏарбий гӀой да, وما دنا ذلك, цунна гарга хиннар, من الشام мехках, والعراق мехках. ТӀаккха Шам мохк, Ирак мохк баккхар, вай ма харра, Абу Бакр, Ӏумар замангахьа ма хиннадий. Абу Бакр замангахьа Иракъера гӀазот дӀадоладаьд, 13-гӀа шера Абу Бакр дӀакхалхалехьа, Шам мехка а гӀазоташ дӀадоладаьд. Укхаза ловш яраш цхьайолча замашкахьа цу Шамаи Иракъаи чуйоагӀаш хиннай моттигаш. Масала, Шаман цхьайола хан чу чуйоагӀаш хиннай Думатул-Джандал яхаш йола моттиг. Пайхамара замангахьа, صلى الله عليه وسلم, Думатул-Джандал караеннай бусалба наха. Цхьайолча хана Ирак мехках хьатохаш, цунна чуйоагӀаш лоархӀаш хиннай Бахрайн яхаш йола моттиг. Из пайхамара замангахьа, صلى الله عليه وسلم, бусалба наха караеннай. А вешта Ирак, Шам мохк алар санна, ловш дола мехкаш уж Абу Бакр, Ӏумар замангахьа карадаьхкад. وجلب إليه, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀадера, من أخماسها, цун кхела долча доакъашех, وجزيتها, цун джизьятех, وصدقاتها, цар закатех, ما لا يجبى للملوك, дунен кхыбола паччахьашта, إلا بعضه, шийгара цхьа дакъа мара тӀадахьаш доацар. وهادته جماعة من ملوك الأقاليم, дунен паччахьех цхьан тоабано цунна совгӀаташ кхийттар. فما استأثر بشيء منه, цунгара цхьа хӀама шийна дитанзар цо. ولا أمسك منه درهما, цунгара цхьа дирхӀам соцадензар цо. بل, бакъда, صرفه, дӀахьовзадир цо, مصارفه, из дӀахьовзаде деза моттигашка. وأغنى به, цунца бӀаьхий бир цо, غيره, кхыбараш. وقوى به, цунца المسلمين, бусалба нах чӀоагӀа бир цо. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: ما يسرني, сона ма дезац, са мукъа ма даккхац, أن لي أحدا, сона Ухьуд лоам хилар, وذهبا, дошох, يبيت عندي, сона гарга, منه, цунгара, دينار, цхьан динаро бийса йоаккхаш. إلا دينارا, динар мел доацар, أرصده, аз хьожадеш дола, аз соцадеш дола, لدين, декхар дӀатакхара. وأتته دنانير مرة, цкъа динараш карадаьхкар цунна, فقسمها, дӀадийкъар цо. وبقيت منها بقية. Цунгара цхьа боарам бисар хиннабар, فدفعها, уж дӀаделар цо, لبعض نسائه, ший истех цхьаннега, فلم يأخذه النبل, набаро лаьцанзар, кхы наб хьакхийттанзар цунна, حتى قام وقسمها, хьа а гӀетта уж дӀадийкъалца. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар тӀаккха: الآن استرحت, хӀанз паргӀатваьлар со. ТӀехьара пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хала волаш ила деношка 6 дирхӀам дар цун цӀагӀа. Уж 6 дирхӀам дага а дийха, дӀаарадахаш аьнна, аьлар цо. Ялх шай дӀаарадаккха, ераш доалахьа долаш, со Даьла кхеле вийрза валаре, малагӀа юхь ийца Даьла кхеле верза везаш вар со. ТӀеман гӀагӀа цхьан жугтичунга кара лоацама дӀаенна йолаш, цунгара ший фусамна а, ший дезална а напагӀа даьккха долаш долча декхара гӀагӀа кара лоацама а уллаш Даьла кхеле дӀавийрзав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цхьа йоах цо. ومات صلى الله عليه وسلم, пайхамар кхелхар, ودرعه, цун тӀеман гӀагӀ хиннача хьале, مرهونة, кара лоацама йилла уллаш, في نفقة عياله, цун фусам-ноаной, дезала нафакъатага. واقتصر من نفقته, ший напагӀах, وملبسه, ший духарех, ومسكنه, ший фусамех а, из лоацвалар, على ما تدعوه ضرورته إليه, дунен хилаза бергбоацаш болаш бола боарам шийга кхайкачун тӀехьа. وزهد فيما سواه, из доацачунгахьа чам бацар цун, из доацачунгахьа дуне дитадар цо. فكان, из вар, يلبس, тӀадувхаш, ما وجد, шийна корадерра, فيلبس في الغالب, дукха йолча хьале, الشملة, плащ тӀаювхар цо, والكساء الخشن, гӀоргӀа долаш дола духар тӀадувхар цо, والبرد الغليظ, гӀоргӀа йолаш йола гӀовтал тӀакхоллар цо, ويقسم على من حضره, Ший нийсде болаш болчарга, ший нийсде баьхка болчарна дӀалора цо, дӀаекъар цо. أقبية الديباج, даьдий абаш, المخوصة, шоаш кхаьла йола, بالذهب, дошоца. ويرفع لمن لم يحضر, хьавенза волчоа, хьавенза волаш, къайла волчоа дӀале аьле дӀаюхьтора цо. إذ المباهاة, хӀана аьлча, курал дар, доккхал дар. في الملابس, тӀадувхаш дола духарашка, والتزين بها, царца кийчвалар, хоза валар, ليست, уж дац, من خصال الشرف, сийлалленни, والجلالة, возалленни белхех. وهي, уж, من سمات النساء, кхалнаьха куцех, кхалнаьха гӀулакхех гӀулакх да. والمحمود منها, цох хоастаме дар, نقاوة الثوب, барзкъа цӀена хилар да, والتوسط في جنسه, цо тӀадувхаш долча барзкъан джинсагахь юкъера боарам хилар да, وكونه, из хилар, لبس مثله, из санна болаш бола цун нийсархочар дувхар. غير مسقط لمروءة حسبه. Цхьан нусхатага جنسه аьнна да. Цун тайпара болчар муруат Ӏодожадеш доацаш. مما لا يؤدي, ше вугаш доацачох, إلى الشهرة, гӀорвалар, في الطرفين, шаккхе оагӀорахьа. Е ифратага, е тафритага вугаш доацаш. وقد ذم الشرع, шарӀо мугӀмагадаьча хьале, ذلك, из. وغاية الفخر فيه, цунгахь доккхал дара гӀоя, عند الناس, нахагара, إنما تعود, из гӀоя ерз, إلى الفخر, доккхал дарга, بكثرة الموجود, уж корадоагӀаш дараш дукха хиларца, ووفور الحال, хьал тоаденна хиларца. وكذلك, иштта, التباهي, доккхал дар, بجودة المسكن, чувахаш йола фусам дика хиларца, وسعة المنزل, чуӀаш вола фусам шера хиларца, паргӀата хиларца, وتكثير آلاته, цун кечалаш дукха ярца, وخدمه, гӀулакх деш бола хадамаш дукха барца, ومركوباته, тӀаховш волаш дола хӀамаш, хьайбаш а дукха хиларца. ومن ملك الأرض, лаьтта доалахьа хинна саг, وجبي إليه, цунна тӀадена, ما فيها, цу лаьттан тӀа дар, فترك ذلك, из дита, زهدا, дуне дутача хьале, وتنزها, цох цӀенлуча хьале, فهو, из ва-кх, حائز لفضيلة المالية, цу рузкъан фадилат дӀаяхьар из ва-кх. ومالك, кара хиннар из ва-кх, للفخر, доккхал дар, بهذه الخصلة, цу гӀулакхаца. إن كانت, нагахьа санна из гӀулакх, فضيلة, фадилат я аьнна вай оале. زائد عليها, цу рузкъан фадилата тӀа совваьнна, في الفخر, доккхал даргахь. ومعرق, овла болаш хиннар, في المدح, хоастаме хиларгахь, بإضرابه, дӀаверзарца, عنها, цох, وزهده, цун безам дӀабаларца, цун зухӀд хиларца, في فانيها, цо дӀадоагӀачунга, وبذلها, цо из дӀадахийтарца, في مظانها, из дӀадахийта тоам болаш я аьнна хеташ йола моттигашка. فصل, фасл да. وأما الخصال المكتسبة, Ӏалашдаь, вӀаштӀехьадоахаш дола белхаш, من الأخلاق الحميدة, хоастаме долаш долча гӀулакхех, والآداب الشريفة, эздий долаш долча адабех, التي, уж дараш, اتفق جميع العقلاء, масса бола хьаькъале болча наьха барт кхийтта, على تفضيل صاحبها, шоашкахь долаш вола саг везавара тӀа, وتعظيم المتصف بالخلق الواحد منها, царех цхьа гӀулакх долаш волаш вола саг везавара тӀа, فضلا عما فوقه, цхьанне совдаржа мел дувца мишта деза, وأثنى الشرع, шарӀо хоза хоастам баь, على الجميع, цу массарашта, وأمر, цо амар даь, بها, цунца, ووعد, цо чӀоагӀале яь, цо кхаъ баьккха, кхаъан чӀоагӀале яь, السعادة, докъало, الدائمة, даим йола, للمتخلق بها, цу гӀулакхашца гӀулакхе волчо. ووصف بعضها, царех цхьачарна куц даь, بأنه, из хиларца, من أجزاء النبوة, пайхамараллий ажзаэх. وهي, из хиннача хьале, المسمى, шийга цӀи йоаккхаш дар, بحسن الخلق, хоза гӀулакх аларца. وهو, из حسن الخلق яхар, الاعتدال, юкъера боарам лорабар дар, في قوى النفس, дегӀа чӀоагӀалингахь, وأوصافها, цун куцашка, والتوسط فيها, цунгахьа юкъера дарж лорадар. Эшам ба, وعيب сакъ. ولا تليق, из эшам тоам бац, بالأنبياء عليهم الصلاة والسلام, пайхамарашца. Пайхамараш эггара кхоачаш дола кхолламаш хӀама дий. وإنما معناه, цун маӀан да, أنه, из معصوم вар аьнна, من الذنوب, къинойх. Хьасур яхачун маӀан, къиной лораваь вар из аьнна маӀан да цун. أي لا يأتيها, къиной деш вацар из. كأنه, волчох тара ва, حصن عنها, юхатеха. وقيل, مانعا نفسه من الشهوات, аьнна маӀан да цун. ДегӀа безамаш, дегӀа лорадеш вар из. وقيل, ليست له شهوة في النساء, кхалнахагахьа дегӀа безам бац, аьнна маӀан да цун. وقد بان لك, хьона белгалдаьлар, من هذا, أن عدم القدرة على النكاح, саг йоалаярал тӀехьа, низ ца кхачар, نقص эшам хилар. وإنما الفضل дозал في كونها, низ кхачар, موجودة, пурбоагӀаш хиларах да дозал. ثم طمعها, тӀаккха из дийна безам, из низ хинна, цул тӀехьагӀа из бохабаргья. إما بمجاهدة, е къахьийга из юхатоха, كعيسى عليه السلام, Ӏийса пайхамар. أو е بكفاية من الله تعالى, е лакхаволча Дала долгӀарца, كيحيى عليه السلام, Яхья пайхамар. فضيلة زائدة, сов фадилат хилар, موجودة яхачунна тамйиз хилар, насб даьд. لكونها, из хилара, مشغلة, мошхал еш, في كثير من الأوقات, ханашка. حاطة, саг Ӏолохвеш, إلى الدنيا, эсала долаш дола дунен гӀулакхашка. ХӀама цул тӀехьагӀа هي из في حق من أقدر عليها وملكها. Цун тӀехьа низ кхаьчийта, цхьабакъда, из дийна безам доалахьа баьчун хьакъагахь, وقام этта بالواجب, важиб долчунца فيها цунгахь. ولم تشغله, цо из мошхал ца ваь, عن ربه ший Даьла, درجة عليا, лакхера даржа да, وهي из درجة نبينا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара даржа да, الذي لم تشغله كثرتهن, уж дукха хиларо, уж истий дукха хиларо, из дӀахьовзаваь воацаш, из мошхал ваь воацаш, عن عبادة ربه عز وجل, Далла Ӏибадат дар. زاده ذلك, цу хӀамано цунна совдаьккхар Ӏибадат. لتحسينهن, уж кхалнах цо лорабара, маьже болабар цо лорабара, وقيامه, из оттара, بحقوقهن, цар хьакъашта, واكتسابه, цо напагӀа даккхара, لهن, царна, وهدايته, цо нийсбар لهن, уж кхалнах. بل бакъда, صرح пайхамара صلى الله عليه وسلم хьегга аьннад, أنها, уж кхалнах, ليست, уж боацаш хилар, من حدود, هو, ший дунен дакъах, وإن كانت, мел уж хинна бале а, من حدود دنيا غيره, из воацаш кхычар дунен дакъах. فقال, цо аьлар: حبب إلي, сона беза баьб, من دنياكم, шун дуненах, аьнна, аьлар цо. الطيب والنساء, аьнна. وجعلت قرة عيني في الصلاة, аьнна, дӀадоладир. فدل, цо тӀанийсвир, أن حبه لما ذكر, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ше Ӏохьоахадаь долаш дола хӀамаш дезар, фу дар цо хьоахадаьр, من النساء, кхалнах хьоахабаьбар цо, والطيب, хоза хьажа хӀама хьоахаяьяр цо, اللذين, уж бар, من أمور دنيا غيره, из воацаш кхычар дунен белхах хинна. واستعماله لذلك, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, уж кхалнах, из хоза хьажа хӀама лелаяр, لذلك, из бахьан долаш хилар. ليس لدنياه, дуне бахьан долаш доацаш. بل бакъда, واستعماله, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, леладар, لذلك, уж кхалнах, из хоза хьажа хӀама, ليس, из хинна ца хилар, لدنياه, ший дуне бахьан долаш из хинна ца хиларна тӀехьа, тӀанийсвир цо, بل бакъда, لآخرته, ший къематди бахьан долаш из хинна хилар. للفوائد, пайдаш бахьан долаш, التي, уж дараш, ذكرناها, вай хьоахадаь дола, في التزويج, саг яхийтаргахьа, саг йоалаяргахьа, وللقاء الملائكة, малейкашта духьалветтавалар духьа, малейкашта гулвалар духьа, في الطيب, хоза хьажа яргахьа. وأيضا, кхы а иштта из, مما يحض, сутара вечах долаш дар, على الجماع, ويعين عليه, цунна тӀа гӀо деш, ويحقق أسبابه, цун бахьанаш хьоадеш. وكان حبه صلى الله عليه وسلم, пайхамара, لهاتين الخصلتين, ер ши болх безар хилар, لأجل غيره, кхыдар бахьан долаш. شهوته, ший дегӀа безам юхатохар духьа. Цхьачар شهوته яха дамир غيره тӀа ерзаш я аьнна, кхычун шахӀват юхатохар духьа. وكان حبه الحقيقي, цун боккъал долаш дола хьуб, المختص بذاته, цун затаца къаьста дола, боккъонца долаш дола цун хьуб, цун дезар дар, في مشاهدة جبروت مولاه, ший Даьла возал гӀоргахьа, цунца къамаьл даргахьа. ولذلك, из бахьан долаш, ميز بين الحبين, цу шин дезара юкъе къоастам бир цо, وفصل بين الحالين, цу шин хьала юкъе къоастам бир цо, فقال, аьлар цо: وجعلت قرة عيني في الصلاة. Са бӀаргий нур даьд, са бӀаргий тем баьб ламазгахьа. Цхьачар салотагахьа аьнна маӀан даьккхар ма аьллий. فقد ساوى, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха нийса. Пайхамар нийсхиларах, يحيى وعيسى عليهما الصلاة والسلام, Яхья пайхамар, Ӏийса пайхамар, في كفاية فتنتهن, Веза хинна волча Дала цу кхалнаьха фитнатах из лораваргахьа, وزاد, цу пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сов яьккхар, فضيلة, фадилат сов яьккхар цо шийна, بالقيام, из оттарца, بهن, кхалнаьха хьашташца, цу кхалнаьха декхарашца. وكان صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиннавар, ممن, أقدر, низ кхаьчийтачарех, على القوة, في هذا, укх хӀамагахьа. وأعطي, Дала шийна, الكثير منه, цох дукха низ баьннаб. ولهذا أصبح مشهورا, хӀара цун мог баьбар, цун хьаьнал баьбар, من عدد الحرائر, эздийчарех, ما لم يبح لغيره, из воацачоа ца могабаьраш. Из воацачоа ца могабаь, цу хьаьнал баь боарам. وقد روينا, вай дийцад, عن أنس, Анас, رضي الله عنه، أنه صلى الله عليه وسلم, пайхамар, كان, вар, يدور على نسائه, ший исташта тӀа боккхаш, في ساعة من الليل والنهار, ден бийсанах цхьан сахьат чу, وهن, уж хиннача хана, إحدى عشرة, 11. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, истий 11 хиннаб, уж берригаш дӀалаьрхӀача. ДӀакхалха йолаш йола Хадижа, Даьла салам, дӀакхалха хинна йолаш йола Зайнаб бинт Хузайма, вай дӀалаьрхӀача 11 хиннаб уж. Вешта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхача хана, цхьан пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏисматагахьа цун доалахьа вӀашагӀкхийттараш ийс сесаг хиннай. ТӀаккха 11 аьнна доагӀаш вола укх риваятагахьа, да, тӀехьа доагӀа ийс сесаг аьнна цхьа риваят. Царна юкъе жамӀ деш аьннад Ӏалимнаха укх метташка, Анаса лайнараш, Даьла салам, ийс сесаг я пайхамара хинна, Даьла салам хилда цунна, ши суддият я, Мария ал-Къибтийя я, Райхьана я, ши суддият хиннай цун, шиъ йолаш я, и 11 дӀалаьрхӀар, иштта истий аьнна аларгахьа таглиб даьр. Истий оал тулуш я, 11 сесаг аьнна. قال أنس, Даьла салам, وكنا, тхо дар, نتحدث, дувцаш, къамаьл деш, أنه أعطي, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, баьннаб قوة 30, 30 къонахчун низ. خرجه النسائي, хьадис. وروي نحوه, санна дийцад, عن أبي رافع, яхаш ва пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хиннача мовлах. وعن طاووس, ТӀавус ибн Кайсан яхача табиӀичо дийцад, Даьла салам, أعطي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, قوة 40 رجلا, 40 къонахчо луш бола низ баьннаб, في الجماعة. ومثله, санна дар да, عن صفوان بن سليم, Даьла салам. وقالت سلمى مولاته, цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мовла хинна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, мукъаета хинна, Салмас аьннад: طاف النبي صلى الله عليه وسلم ليلة, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цхьан бийсан ваьхар, على نسائه التسع, ший ийс сесага тӀа. Ийс сесаг. Сауда я, Сауда бинт ЗамӀа я, Ӏаиша я, Даьла салам, Хьафсат я, Умму Салама я, Джувайрия я, Сафия я, Умму Хьабиба я, Рамла бинт Аби Суфьян, Маймуна я, тӀаккха бархӀ я уж, ийслагӀа, Умму Хьабиба я, Рамла я, Маймуна я, Хьафсат я, Ӏаишат я, Саудат я, Умму Салама я, Даьла салам, ийс сесаг я уж. وتطهر, лувчар тӀера даьккхар цо, من كل واحدة, хӀаране, قبل أن يأتي الأخرى, воккха сесаг йолча вахарах. وقال, аьлар цо: هذا, ер, أطهر وأطيب, аьнна, аьлар цо. أطهر, цӀенагӀа да ер, وأطيب, тӀех чам болаш да ер. أي ألذ وأنشط, йоах Мулла Ӏали ал-Къарис, وأطيب яхачун шархьага. ТӀех чам болаш, тӀех саг мукъа воаккхаш, дай вежа да ер. وقد قال سليمان عليه السلام, Сулайман пайхамаро аьннадар: لأطوفن الليلة, тховсара аз го баккхийна, го баккха хургба, على 100 امرأة, 100 сесага тӀа. أو е 99, е 99 тӀа, аьннадар. وأنه فعل ذلك, цо диъ из. وقال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса аьннад, رضي الله عنهما: كان في ظهر سليمان عليه السلام, Сулайман пайхамара букъагахьа ماء 100 رجل, 100 къонахчун хий дар, وكانت له 300 امرأة, 300 сесаги, و300 صبية, 300 лай яр. وحكى النقاش дийцад: 700 امرأة, 700 сесаги, و300 صبية, 300 лай яр. وقد كان لداود عليه السلام, Дауд пайхамара, على زهده, зуме тӀа воллашехь, وأكله من عمل يديه, ший шин кулго хьадаьр цо дукхашехь, ший шин кулго хьадаьр мара цо дукхашехь, 90 امرأة, 99 сесаг яр цун. وتمت, уж кхоачаш хилар, уж истий, بزوج أورية, Урия сесаг цо хьайоалаяьр цун, 200 сесаг долаш. مائة аьнна насб бе йиш я, нагахь مائة аьнна насб бой, تمت яхар صارت маӀан долаш, накъис дола фиӀл хул. Вешта مائة аьнна рафӀ де йиш я, яхар там лаьрхӀа, مائة фаӀил волаш. ТӀаккха ер нагахь санна цу Урия сесаг цо хьайоалаяьй яхаш долча къиссатан нагахь санна цун посол соцабой да-кх из Урия. Цун эскара юкъе хинна къонах вар из, из венначул тӀехьагӀа цун сесаг хьайоалаяьр цо. Цо Сулайман пайхамар вир, Дауд пайхамара яхаш, доагӀар дувцар да. Аз дувцар ирча долча тайпара, Дауд пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тоам боацача тайпара дувцаш да из, цхьаккха тайпара мегаш, мегаш дац, إن شاء الله. المؤلف ше, رحمه الله تعالى, да, тӀехьа доагӀаш долча бабагахьа, тӀехьа доагӀаш долча къисмагахьа, бабагахьа из белгалдаьд. Вешта цу къиссата асл ба цун, асл ба цун, цхьабакъда къуссасаш, ахӀлу китабаш дувцача тайпара доацаш да из аьннараш ба, цу къиссата асл соцабаьраш ба. ТӀаккха имам Хаффажис йоах, Насиму Дияд яхаш долча шархьагахьа. وقصته, цун къиссат ستأتي, тӀехьа доагӀаргда. وما فيها, цу къиссатагахьа дар, في القسم الثالث, кхоалагӀа долча дабагахьа, من هذا الكتاب, укх китаб. Цу метташка аргда цо, цу хьакъехьа саца цхьаккха цӀена долаш дац. ولكن نوردها هنا تبعا لما في بعض الشروح, йоах имам Хаффажис. Цхьабакъда вай-м хьадоаладергда вай из, укх метташка цхьадолча шурухьашка доагӀар теркалдаь. قالوا, цар аьннад, аьнна, из Ӏодувц цо, из къиссат, эггара ийрчагӀа из дувцача, дувцача тайпара Ӏодоаладаь, тӀаккха йоах цо: وهذه القصة, ер дувцар дий, Урия сесаг дукха еза, из Урия тӀема тӀа ихта, из веллаза тӀема тӀа ихтар цо, из вийначул тӀехьагӀа цун сесаг хьайоалаяьр, къиссат, مما افتراه القصاص وأهل الكتاب. Дувцараш дувцаш болча наха китаб ахӀлоша тӀакхеллачух да, حتى روي, дувцал, عن علي, Ӏаьла цӀерах, كرم الله وجهه, Дала юхь сий долаш йойла цун, من حدث بقصة داود عليه الصلاة والسلام. Дауд пайхамарах доагӀаш дола дувцар дийца волаш вола саг. ТӀаккха имам Рази из Мафатихьул-ГӀайб яхаш долча ший тафсирагахьа укхунна тӀехьа على ما يرويه القصاص аьнна дешаш да. Дувцараш дувцачар дувцача наькъа тӀа. جلدته 160. 160 гӀаж тохаргья аз. وهو قذف الأنبياء عليهم الصلاة والسلام, пайхамарашта тӀа харцо тӀакхоллара хьад да из. Вешта Ӏаби волча сага тӀа харцо тӀакхоллаш 90 гӀаж яр, а пайхамарашта тӀа, عليهم الصلاة والسلام, харцо тӀакхоллар шоллагӀа яр. عنده علي بن أبي طالب гаргара حد قذف الأنبياء да из. والمعتمد, йоах имам Бухари, أن داود عليه الصلاة والسلام, Дауд пайхамара, رأى امرأة, цун сесаг бӀаргаяйна хиннай цунна, فأعجبته, из хозахийтай. فسأله تطليقها, из йита дийхадар цо. فطلقها, цо йитайра из, بطيب خاطر, дег чура дог раьза долаш. فتزوجها, маьре йоалаяьр цо, валлахӀи, тӀема тӀа вахийтар воацаш, валлахӀи, вийна воацаш. ومثله, из санна дар, في شرع, جائز, мегаш хиннадар. وقد كان مثله في صدر الإسلام مع المهاجرين والأنصار. Цу тайпара хӀама вай ислам дӀадолалучарна хиннадар, мухӀажирунашта, ансарашта юкъе. وسيأتي الكلام على هذا, укх тӀа дӀахо дола къамаьл тӀехьа доагӀа вайна. ТӀаккха имам Рази из йоах Мафатихьул-ГӀайб яхаш долча ший тафсирагахьа: فإن قال قائل, оалачо оале: إن كثيرا من أكابر المحدثين والمفسرين ذكروا هذه القصة. Дуккхача тафсира Ӏалимнаха, дуккха хьадиса Ӏалимнаха ер дувцар дийца ма дийцадий. فكيف الحال فيها, цунгахь фу аргдар вай, цунгахь хьал мишта хургда, оале, йоах имам Разис. والجواب الحقيقي, боккъонца дола жоп, أنه, боккъонца да, لما وقع التعارض بين الدلائل القاطعة وبين خبر واحد من أخبار الآحاد. Кхоачаме дола Къуръан аяташта юкъе, ахьади хабара юкъе таӀаруд дезача хана, хӀана аьлча, кхоачаме хьадоагӀаш Къуръан аяташ, кхоачаме хьадоагӀаш хьадисаш, عليهم الصلاة والسلام, пайхамараш, عليهم الصلاة والسلام, эггара эздий долаш дола гӀулакхаш тӀа хиннаб аьнна аьннад, хӀара цхьа молла саг юртахьа тоам хиннаб. Иштта таӀарруд дийшачарна, كان اللجوء إلى الدلائل القاطعة, хоадаме долаш дола далилашка везар أولى, тӀехьа хилар. ТӀаккха, وقد نبه على ذلك, цун тӀехьа, Веза волча Дала салам яьккхал في الكتاب العزيز, ший дезача китаб чу, بقوله تعالى, ший дешаца: إنها, أخي, са воша ва, له, цунна, 99 نعجة. 99 устагӀа да. وفي حديث أنس عنه صلى الله عليه وسلم, Пайхамара цӀерагӀа Анаса дийцача хьадиса тӀа: فضلت على الناس, наха тӀехьа со веза, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьаваьккхав со, хӀанз болча нахал тӀехьа. فضلت على الناس, нахал тӀехьа Дала везаваьв со, нахал Дала тӀехьаваьккхав со, بأربع, диъ куцаца, диъ хӀамаца, بالسخاء, камаьршалца, والشجاعة, деналца, майралца, وكثرة الجماعة, дукха жамаӀатца, وقوة البطش, кад лохар чӀоагӀа. وأما الجاه, наха юкъера сий долаш цун моттиг, فمحمود, из хоастаме да. وأما الجاه, наха юкъера моттиг сий долаш хилар, فمحمود, хоастаме да, عند العقلاء, хьаькъале болчарна гӀирс. Ӏадате. وبقدر الجاه, наха юкъера цун моттиг боараме, наха юкъе долаш дола цун сийга хьежжа, عظمه, цун дозал гӀулакх дегашка. وقد قال تعالى, цу Дала аьннад في صفة عيسى عليه السلام, Ӏийса пайхамара куцага: وجيها, сий долаш волаш, في الدنيا والآخرة, дунен чу, къематден чу. لكن, цхьабакъда, آفاته, цун зенаш, цун уж, كثيرة, дукха да. وهو, из, مضر لبعض الناس, цхьаболча наха зе деш да из, لعقبى الآخرة, дӀа къематден болх тӀехьде бахьан долаш. فلذلك, из бахьан долаш, ذمه من ذمه, из жахӀа во могаяьчар из во могаяьй, ومدح ضده, цу жахӀанна духьал долаш вола хӀума могадаьд цар. ورد في الشرع, шарӀагахьа денад, مدح الخمول, наха юкъе вовзаш ца хилар, таъа-табба хилар могадар, وضم العدو في الأرض, лаьттан тӀа лакхвалар во могадар. صلى الله عليه وسلم, пайхамар гӀанвар, قد رزق, Дала шийна денна, من الحشمة, лоархӀамах, والمكانة في القلوب, наьха дегашкахь йолаш йолча моттигех, والعظمة, дозаллех, قبل النبوة, цунга вахьи далехь, عند الجاهلية, заманчухь, وبعدها, цул тӀехьагӀа, وهم, уж хиннача хьалехьа, يكذبونه, из харцвеш, ويؤذون أصحابه, цун асхьабашта халахетараш деш, ويقصد أذاه, цун зе дар, цун халахетар дар ловш, في نفسه, цун дегӀагахьа, خفية, къайлагӀа волча хана. حتى إذا واجههم, эггара тӀехьа царна из тӀанийсвелча, царна из духьалкхетача, أعلموا, цун болх боккха бора царна, وقضوا حاجته, цун хьашт кхоачашдора царна, وأخباره, цун къамаьл في ذلك, цунгахьа, معروفة, довзаш да, سيأتي بعضها, царна далар тӀехьа доагӀаргда. وقد كان يبهت ويفرط من رؤيته, из бӀаргагорах кхерабора, хӀорзагӀваьнна хьовзар, من لم يره, из бӀарга ца вайнар. كما روي, дувцар عن قيلة яхача кхалсагах, أنها, из хилар, لما رأته, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна вайнача хана, أرعدت, оагӀорахьелар из, من الفرط, Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, кхераяларах, цун хӀайбатах. فقال, Пайхамара аьлар, عليه أفضل الصلاة والسلام: يا مسكينة, аьнна аьлар. يا مسكينة, عليك السكينة, тем болаш хила, аьнна аьлар. Сагот ма де, кхера ма кхера. وفي حديث أبي مسعود, Абу МасӀуд яхаш волча сахьабечун хьадисагахь да, أن رجلا, цхьа къонах, قام بين يديه, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьаэттар, فأرعد, эгӀа волавелар. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара аьлар цунга: هون عليك, атта ве хьайна тӀа. فإني, со, لست بملك, паччахь вац, хьадис да. فأما عظيم قدره, а цун доккха даржа, بالنبوة, пайхамаралца, وشريف منزلته, цун сий дола моттиг, بالرسالة, ورتبته, цун лакха даржа, بالاصطفاء, Дала из харжарца, والكرامة, Дала цунна сий дарца, في الدنيا, дунен чу, فأمر, болх, هو, ши, أبلغ, чаккхенга кхоачаш бола. ثم, цул тӀехьагӀа, هو, في الآخرة, къематдийнахьа, سيد ولد آدم, Адам пайхамара, عليه السلام, дезалий аьла ва из. وعلى معنى هذا الفصل, хӀанз укх фаслий маӀан тӀа, نظمنا هذا القسم بأسره, деррига дакъа цу тӀа хьанийсдаьд. وأما الضرب الثالث, кхоалагӀа дола дакъа, فهو из ما تختلف الحالات, хьалаш башхалар да из, في التمتع به, цунца саго дохкал даргахь, цунца хоастам хиларгахь, والتفاوت, дохкал даргахь, بسببه, из бахьан долаш, والتفضيل, наха везаваргахь а, لأجله, уж гӀулакхаш бахьан долаш. ككثرة المال, дукха рузкъа хилар. فصاحبه, из рузкъа вола саг, على الجملة, лоацца аьлча, معظم, веза ва, лоархӀаме ва, عند العامة, Ӏам болча нахагара. لاعتقادها, цу наха дог тешандаь, توسله به, цу рузкъаца из кхоачаш хилар, إلى حاجاته, ший хьашташка. وتمكن أولاده, цун уйлаш а, цун хьашташ а чакхдоалаш хилар, بسببه, из бахьан долаш. وإلا, иштта дий, فليس فضيلة في نفسه, из рузкъа ше дӀатеркалдича, из рузкъа деза хӀама дац. ومتى كان المال, тӀаккха рузкъа хилча, بهذه الصورة, укх суратаца. وصاحبه, из рузкъа волаш вола да хилча, منفقا له, из рузкъа дӀаотташ, في مهماته, ший лоархӀаме дола белхашка, ومهمات من اعتراه, шийга тайжача сага лоархӀаме белхашка. وأما, шийга уйла хетта, шийга дог даьха волча сага гӀулакхашка. وتصريفه, из дӀахьоргдаргахь, في مواضعه, цу рузкъан моттигашка, مشتريا به, цунца ийдеш, المعالي, дунен лакха даржаш, والثناء الحسن, хоза хоастам, والمنزلة, моттиг من القلوب, дегамашка, كان, из хул, فضيلة, деза гӀулакх хул из, في صاحبه, из рузкъа долаш волча сагагахь, عند أهل الدنيا, дунен тӀа баьннача нахагара. وإذا صرفه, цо из хьалдича, في وجوه البر, дика наькъашка, وأنفقه في سبل الخير, дика наькъашка цо из дӀадахийтача, وقصد بذلك, цунца الله تعالى, Даьла, والدار الآخرة, тӀехьара ков цунна лайча, كان, хул из, فضيلة, деза хӀама хул из, عند الكل, массарашкара, بكل حال, массадолча хьалаца. ومتى كان صاحبه, рузкъа долаш вола саг хилча, ممسكا له, из кхоадеш, из соцадеш, غير موجهه, из дӀа ца хьовзадеш, وجوهه, из дӀахьовзаде тоам бола наькъашка, حريصا, сутара волаш, على جمعه, из гулдаран тӀа, из Ӏодаран тӀа, عاد كثره, из дукха хилар хул, كالعدم, вӀалла доацачох тара. وكان, из хул, منقصة, эшам хул из, في صاحبه, из рузкъа долаш волчунгахь. ولم يقف به, из саг цо дӀаоттавац, على جادة السلامة, моаршон наькъашта. بل, бакъда, أوقعه, из чувожаву цо, في هوة رذيلة البخل, цӀармато яхаш дола эсала гӀулакхий къоагачох, ومذمة الندالة, сий доацаш хилар яхаш дола, во могадеш дола гӀулакхачох. فإذن, иштта болх хилча, المتمدح بالمال, рузкъаца хоастаме вола саг, рузкъаца доккхал деш вола саг, وفضيلته, цу рузкъан фадилатаца, عند مفضليه, из рузкъа дездеш болчарна гарга, ший веза хиларца хоастам беш вола саг. ليست, из фадилат яц, لنفسه, из рузкъа бахьан долаш. وإنما هو, из للتوسل به, цунца из кхоачаш дар да, إلى غيره, кхыча хӀамага. وتصريفه, из хьовзадар дар, في متصرفاته, из хьовзаде тоам бола моттигашка. فجامعه, тӀаккха из рузкъа Ӏодаь гулдаь вола саго, إذا لم يضعه مواضعه, ший моттигашка цо из дӀа ца дахийтача, ولا وجهه وجوهه, ший наькъашка цо из дӀа ца хьовзадича, غير ملي بالحقيقة, бокъонца аьлча, из саг, غير ملي بالحقيقة, бокъонца аьлча, из саг вӀаьхий вац, ولا غني بالمعنى, маӀан теркалдича, дух теркалдича, из саг вӀаьхий вац, ولا متمدح به, е цунца хоастаме а вац из, доккхал де тоам болаш вац из, عند أحد من العقلاء, хьаькъале болчарех цхьанненгара. بل, бакъда, هو, из, فقير أبدا, даим къе ва из, غير واصل, из кхаьча вац, إلى غرض من أغراضه, ший уйлагара цхьаккха уйлага, ший хьаштагара цхьаккха хьаштага, إذ ما بيده, хӀана аьлча, цун бе дар, من المال, рузкъах, الموصل, из кхоачавеш дола, إليها, цу хьашташка. لم يسلط, из тӀатассанзар, عليه, цунна тӀа. فأشبه, цо таро йир, خازن مال غيره, кхычун рузкъа лорадеш латташ волчоа, ولا مال له, укхун ший рузкъа доацаш хьале. ТӀаккха فكأنه ليس في يده منه شيء, цу рузкъах ший бе цхьа а хӀама доацаш санна ва из. والمنفق, Ӏа рузкъа отташ вар, ملج غني, из вӀаьхий ва, بتحصيله, цо вӀаштӀехьа дахарца, цо Ӏалашдарца, فوائد المال, цу рузкъа пайдаш. وإن لم يبق في يده, цун бе من المال, рузкъах شيء, хӀама диса дезе. فانظر, хьажал, سيرة نبينا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара сиратага, وخلقه, цун гӀулакхага, في المال, рузкъагахь. تجده, из коравоагӀаргва хьона, قد أوتي, шийна еннар, خزائن الأرض, лаьттан ганзаш, ومفاتيح البلاد, шахьаран доагӀаш, وأحلت له الغنائم, шийна фусаш хьаьнал яь могаш, ولم تحل, уж хьаьнал ца яьча хьале, لنبي قبله, цул хьалха цхьа а пайхамара, وفتح عليه, цунна тӀехьа йийла, في حياته, из дийна волча хана, صلى الله عليه وسلم, بلاد الحجاز, Хьиджаз мехкан шахьараш, واليمن мехкан шахьараш, وجميع جزيرة العرب, беррига Ӏарбий гӀой да. وما دنا ذلك, цунна гарга хиннар, من الشام мехках, والعراق мехках. ТӀаккха Шам мохк, Ирак мохк баккхар, вайна ма харра, Абу Бакр, Ӏумар замангахьа ма хиннадий. Абу Бакр замангахьа Иракъера гӀазот дӀадоладаьд, 13-гӀа шера Абу Бакр дӀакхалхалехьа, Шам мехка а гӀазоташ дӀадоладаьд. Укхаза ловш яраш цхьайолча замашкахьа цу Шамаи Иракъаи чуйоагӀаш хиннай моттигаш. Масала, Шаман цхьайола хан чу чуйоагӀаш хиннай Думатул-Джандал яхаш йола моттиг. Пайхамара замангахьа, صلى الله عليه وسلم, Думатул-Джандал караеннай бусалба наха. Цхьайолча хана Ирак мехках хьатохаш, цунна чуйоагӀаш лоархӀаш хиннай Бахрайн яхаш йола моттиг. Из Пайхамара замангахьа, صلى الله عليه وسلم, бусалба наха караеннай. А вешта Ирак, Шам мохк аларца ловш дола мехкаш уж Абу Бакр, Ӏумар замангахьа карадаьхкад. وجلب إليه, цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀадера, من أخماسها, цун кхелах долча доакъоех, وجزيتها, цун джизьятех, وصدقاتها, цар закатех, ما لا يجبى للملوك, дунен кхыбола паччахьашта, إلا بعضه, шийгара цхьа дакъа мара тӀадахьаш доацар. وهادته جماعة من ملوك الأقاليم, дунен паччахьех цхьан тоабано цунна совгӀаташ кхийттар. فما استأثر بشيء منه, цунгара цхьа а хӀама шийна дитанзар цо. ولا أمسك منه درهما, цунгара цхьа дирхӀам соцадензар цо. بل, бакъда, صرفه, дӀахьовзадир цо, مصارفه, из дӀахьовзаде деза моттигашка. وأغنى به, цунца бӀаьхий бир цо, غيره, кхыбараш. وقوى به, цунца المسلمين, бусалба нах чӀоагӀа бир цо. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: ما يسرني, сона ма дезац, са мукъа ма даккхац, أن لي أحدا, сона Ухьуд лоам хилар, وذهبا, дошох, يبيت عندي, сона гарга, منه, цунгара, دينار, цхьан динаро бийса йоаккхаш. إلا دينارا, динар мел доацар, أرصده, аз хьожадеш дола, аз соцадеш дола, لدين, декхар дӀатакхара. وأتته دنانير مرة, цкъа динараш карадаьхкар цунна, فقسمها, дӀадийкъар цо. وبقيت منها بقية. Цунгара цхьа боарам биса хиннабар, فدفعها, уж дӀаделар цо, لبعض نسائه, ший истех цхьаннега, فلم يأخذهن, набаро лаьцанзар, кхы наб хьакхийттанзар цунна, حتى قام وقسمها, хьа а гӀетта, уж дӀадийкъалца. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар тӀаккха: الآن استرحت, хӀанз паргӀатваьлар со. ТӀехьара пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хала волаш ила деношка 6 дирхӀам дар цун цӀагӀа. Уж 6 дирхӀам дага а дийха, дӀаарадахаш, аьнна, аьлар цо. Ялх шай дӀаарадаккха, ераш доалахьа долаш, со Даьла кхеле вийрза валаре, малагӀа юхь ийца Даьла кхеле верза везаш вар со. ТӀеман гӀагӀа цхьан жугтичунга карлоацама дӀаенна йолаш, цунгара ший фусамнанна а, ший дезалан а напагӀан даьккха долаш долча декхаран гӀагӀа карлоацама уллаш Даьла кхеле дӀавийрза пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цхьа йоах цо. ومات صلى الله عليه وسلم, пайхамар кхелхар, ودرعه, цун тӀеман гӀагӀ хиннача хьале, مرهونة, карлоацама йилла уллаш, في نفقة عياله, цун фусам-ноаной, дезала нафакъатага. واقتصر من نفقته, ший напагӀах, وملبسه, ший духарех, ومسكنه, ший фусамех а, из лоацвалар, على ما تدعوه ضرورته إليه, дунен халза баббоацаш болаш бола боарам шийга кхайкачун тӀехьа. وزهد فيما سواه, из доацачунгахьа чам бацар цун, из доацачунгахьа дуне дитадар цо. فكان, из вар, يلبس, тӀадувхаш, ما وجد, шийна корадерра, فيلبس في الغالب, дукха йолча хьале, الشملة, плащ тӀаювхар цо, والكساء الخشن, гӀоргӀа долаш дола духар тӀадувхар цо, والبرد الغليظ, гӀоргӀа йолаш йола гӀовтал тӀакхоллар цо, ويقسم على من حضره, Ший йисте болаш болчарга, ший йисте баьхка болчарна дӀалора цо, дӀаекъар цо, أقبية الديباج, даьдий абаш, المخوصة, шоаш кхаьла йола, بالذهب, дошоца. ويرفع لمن لم يحضر, хьавенза волчоа, хьавенза волаш, къайла волчоа дӀале аьле дӀаюхьтора цо. إذ المباهاة, хӀана аьлча, кхурал дар, доккхал дар. في الملابس, тӀадувхаш дола духарашка, والتزين بها, царца кийчвалар, хоза валар, ليست, уж дац, من خصال الشرف, сийлалленни, والجلالة, возалленни белхех. وهي, уж, من سمات النساء, кхалнаьха куцех, кхалнаьха гӀулакхех гӀулакх да. والمحمود منها, цох хоастаме дар, نقاوة الثوب, барзкъа цӀена хилар да, والتوسط في جنسه, цо тӀадувхаш долча барзкъан джинсагахь юкъера боарам хилар да, وكونه, из хилар, لبس مثله, из санна болаш бола цун нийсархочар дувхар, غير مسقط لمروءة حسبه. Цхьан нусхатага جنسه аьнна да. Цун тайпара болчар муруат Ӏодожадеш доацаш. مما لا يؤدي, ше вугаш доацачох, إلى الشهرة, гӀорваларга, في الطرفين, шаккхе оагӀорахьа. Е ифратага, е тафритага вугаш доацаш. وقد ذم الشرع, шарӀо во могадаьча хьале, ذلك, из. وغاية الفخر فيه, цунгахь доккхал дара гӀоя, عند الناس, нахагара, إنما تعود, из гӀоя я из, إلى الفخر, доккхал дарга, بكثرة الموجود, уж корадоагӀаш дарга дукха хиларца, ووفور الحال, хьал тоаденна хиларца. وكذلك, иштта, التباهي, доккхал дар, بجودة المسكن, чувахаш йола фусам дика хиларца, وسعة المنزل, чуӀаш вола фусам шера хиларца, паргӀата хиларца, وتكثير آلاته, цун кечалаш дукха ярца, وخدمه, гӀулакх деш бола хадамаш дукха барца, ومركوباته, тӀаховш волаш дола хӀамаш, хьайбаш а дукха хиларца. ومن ملك الأرض, лаьтта доалахьа хинна саг, وجبي إليه, цунна тӀадена, ما فيها, цу лаьттан тӀа дар, فترك ذلك, из дита, زهدا, дуне дутача хьале, وتنزها, цох цӀенлуча хьале, فهو, из ва-кх, حائز لفضيلة مالية, цу рузкъан фадилат дӀаяхьар из ва-кх. ومالك, кара хиннар из ва-кх, للفخر, доккхал дар, بهذه الخصلة, цу гӀулакхаца. إن كانت, нагахьа санна из гӀулакх, فضيلة, фадилат я аьнна вай оале. زائد عليها, цу рузкъан фадилата тӀа совваьнна, في الفخر, доккхал даргахь. ومعرب, овла болаш хиннар, في المدح, хоастаме хиларгахь, بإضرابه, дӀаверзарца, عنها, цох, وزهده, цун безам дӀабаларца, цун зухӀд хиларца, في فانيها, цо дӀадоагӀачунга, وبذلها, цо из дӀадахийтарца, في مظانها, дӀадахийта тоам болаш я аьнна хеташ йола моттигашка. فصل, фасл да. وأما الخصال المكتسبة, Ӏалашдаь, вӀаштӀехьадоахаш дола белхаш, من الأخلاق الحميدة, хоастаме долаш долча гӀулакхех, والآداب الشريفة, эздий долаш долча адабех, التي, уж дараш, اتفق جميع العقلاء, масса бола хьаькъале болча наьха барт кхийтта, على تفضيل صاحبها, шоашка долаш вола саг везавара тӀа, وتعظيم المتصف بالخلق الواحد منها, царех цхьа гӀулакх долаш волаш вола саг везавара тӀа, فضلا عما فوقه, цхьаннел совдаржа мел дувца мишта деза, وأثنى الشرع, шарӀо хоза хоастам баь, على الجميع, цу массарашта, وأمر, цо амар даь, بها, цунца, ووعد, цо чӀоагӀале яь, цо кхаъ баьккха, кхаъан чӀоагӀале яь, السعادة, докъало, الدائمة, даим йола, للمتخلق بها, цу гӀулакхашца гӀулакхе волчо. ووصف بعضها, царех цхьачарна куц баь, بأنه, из хиларца, من أجزاء النبوة, пайхамаралла ажзаих. وهي, из хиннача хьале, المسمى, шийга цӀи йоаккхаш дар, بحسن الخلق, хоза гӀулакх аларца. وهو, из حسن الخلق яхар, الاعتدال, юкъера боарам лорабар дар, في قوى النفس, дегӀа чӀоагӀаленгахь, وأوصافها, цун куцашка, والتوسط فيها, цунгахьа юкъера дарж лорадар. دون, товжар доацаш, إلى منحرف أطرافها, цун йисташка. فجميعها, уж деррига эздий гӀулакхаш, قد كانت, хиннадар, خلق نبينا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара гӀулакхаш, على الانتهاء, из чакхвалара тӀа, في كمالها, цар кхоачашдалара. والاعتدال, из юкъера боараме, في غايتها, цар гӀаятагахь. حتى أثنى الله تعالى عليه, из волча Дала хоза хоастам баллал цунна тӀа, بذلك, цунца, فقال, из волча Дала аьлар: وإنك, боккъала хьо, لعلى خلق عظيم, доккхача эздий гӀулакха тӀа ва хьо. قالت عائشة رضي الله عنها, Ӏайшата аьннад, Даьла раьза хилва цунна: كان خلقه, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гӀулакх, القرآن, يرضى, Из раьза хул, برضاه, Къуръан раьза хул из. ويسخطه, из эгӀазвода, بسخطه, Къуръан эгӀадоал. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: بعثت, со Дала вайтав, لأتمم, аз кхоачашдергдолаш, مكارم الأخلاق, эздий дола гӀулакх. قال أنس, аьннад, Даьла раьза хилва цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, أحسن الناس, масса болча нахал тӀехьа хоза خلقا, гӀулакхагахь. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه, Ӏали ибн Аби ТӀалиба, ومثله, цун да. وكان, из пайхамар вар, صلى الله عليه وسلم, فيما ذكره المحققون, мухьаккъикъунаша хьоахадаьчун тӀа, مجبولا عليها, цу гӀулакхашта тӀа кхелла вар из, في أصل خلقته, цун кхолламан аслагахь. أي من ابتداء نشأته الروحية, йоах Мулла Ӏали аль-Къари, رحمه الله تعالى, ший шархьагахь. Цун син кхоллам хьадоладеннача тӀа. وأول فطرته, цун кхолламан юхьигахь. أي خلقته, йоах цо цу метташка. Цун дегӀан кхолламан юхьигахь. لم تحصل له, уж гӀулакхаш цунна хиннадац, باكتساب, цо къахьийга вӀаштӀехьадахац, ولا رياضة, е царна тӀа цо даь Ӏомадар, إلا بجود إلهي, Даьла камаьршалца мара, وخصوصية ربانية, Дала цу гӀулакхашта тӀехьара из къоастабац. وهكذا, иштта, سائر الأنبياء صلوات الله وسلامه عليه وعليهم, Даьлера салоаташ, салам-моаршалаш хилда пайхамара тӀехьа, цу масса болча пайхамарашта тӀехьа, عليهم الصلاة والسلام. ومن طالع سيرهم, цар сираташка хьежа саг, منذ صباهم إلى مبعثهم, уж зӀамига болча хана, уж Дала пайхамараш баь бахкийталца, цар хиннача сираташка хьежа саг, حقق ذلك, цунна дукха ховргда, كما عرف, дайзачул тӀара, من حال موسى, Муса пайхамара, وعيسى, Ӏийса пайхамара, ويحيى, Яхья пайхамара, وسليمان, Сулайман пайхамара, وغيرهم, иштта кхыболча пайхамарий, عليهم الصلاة والسلام, хьалех. بل, бакъда, غرزت فيهم, царгара, هذه الأخلاق, уж гӀулакхаш, في الجبلة, цар кхолламгахь чудехкад, وأودعوا العلم, Ӏилма, والحكمة, хьикмат чудаьлладар царна, في الفطرة, кхолламгахь. قال الله تعالى, Дала аьннад: وآتيناه الحكم, цунна хьукам деннад оаха, صبيا, из зӀамига кӀаьнк волча хана. قال المفسرون, тафсир Ӏалимнаха аьннад: وأعطي يحيى, Яхья пайхамара, العلم بكتاب الله تعالى, Даьла китабаца долаш дола Ӏилма деннад, في حال صباه, из зӀамига волча хьалагахь. وقال معمر, МаӀмара аьннад, رحمه الله تعالى: كان ابن سنتين أو ثلاث, ши шу е кхо шу даьнна вар из. فقال له الصبيان, бераша аьлар цунга: لم لا تلعب, хӀана ловзац хьо тхоца, аьнна. فقال, аьлар цо: أللعب خلقت, ай, ловзара кхелла ва со, аьнна. وقيل في قوله تعالى, Даьла дешагахь, مصدقا بكلمة من الله яхаш да. Даьлагара дош бакъдеш волча хьалехь яхаш да. صدق يحيى بعيسى. Яхья пайхамара Ӏийса пайхамар бакъвир, عليهما السلام, وهو, из Яхья хиннача хьале, ابن ثلاث سنين, кхаь шерага кхаьча волаш. فشهد له, цунна тешал дир цо, أنه, из хилар, كلمة الله, Дала кун яхаш дола дешаца кхелла, وروحه, цу Даьла са я. وقيل, аьннад, صدقه, из бакъвир цо, وهو, из хиннача хьале, في بطن أمه, наьна керахь волаш. وكانت أم يحيى, Яхья пайхамара, Даьла салам хилда цунна, нана яр, تقول لمريم, Марьямага оалаш, Даьла раьза хилда цунна: إني أجد, сона корадоах, ما في بطني, сай чу долаш дола бер, يسجد, сужда деш, لما في بطنك, хьа керахь долчун, تحية له, цунна лерхӀам беча хьале. وقد نص الله تعالى, Дала насс даьча хьале, على كلام عيسى, Ӏийса пайхамара, عليه السلام, لأمه, ший наьнага къамаьл даь хиларна тӀа, عند ولادتها إياه, цо из веча хана, بقوله لها, цу Ӏийса пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу ший наьнага аьнна долаш дола дешаца: لا تحزني, хьо гӀайгӀане ма хила, аьнна. على قراءة من قرأ من تحتها, аьнна, дийшачун къираатан тӀа. Из Ибн Касири, Абу Ӏамри, Ибн Ӏамири, Абу Бакри виъний къираат да-кх из, من تحتها. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها, яхаш долча къираата. Цун кӀалхара вар кхайкар цунга, цун дезалхо ва цо из, ألا تحزني, хьо гӀайгӀане ма хила, аьнна. وعلى قول من قال, аьнначун дешан тӀехьа, إن المنادي, из кхайкар, عيسى, Цо Ӏоваь волаш ва Ӏийса пайхамар ва аьнна, Даьла салам хилда цунна. Из Убай ибн КаӀб, СаӀид ибн Джубайр, аль-Хьасан аль-Басри, МуджахӀида къовл да-кх из. ونص على كلامه في مهده. Агача волча замангахь цу Ӏийса пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, къамаьл даь хиларна тӀехьа Дала насс дир, فقال, Дала аьлар: «إني عبد الله», со Даьла лай ва аьнна, йистхилар из. «آتاني الكتاب», Дала китаб деннад сона, «وجعلني», Дала со ваьв, «نبيا», пайхамар. وقال تعالى, тховса Дала аьннад: «ففهمناها», из хьукам кхетадир оаха Сулаймана, Сулайман пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «وكلا», царех хӀаранена, «آتينا حكما», хьукам деннад оаха, «وعلما», Ӏилма деннад оаха. وقد ذكر, хьоахадаьд, من حكم سليمان, Сулайман пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, даьча хьукмах, وهو, из хиннача хьале, صبي, зӀамига бер, يلعب, ловзаш волаш, في قضية المرجومة, дӀа тӀобетта аьнна кийчъяь хиннача кхалсага балхагахь. Аль-Хьафиз ибн Ӏасакира, رحمه الله تعالى, «تاريخ دمشق» яхаш долча ший жай тӀа доаладаьд из. Дауд пайхамар волча, Даьла салам хилда цунна, тӀадена хиннад цхьа гӀулакх. Дауд пайхамара замангахь, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа хоза йолаш, динах йоагӀаш цхьа кхалсаг хиннай. Ший заман къоадина тӀаяхай из цхьа хӀама коддеш. ТӀаккха сов чӀоагӀа из хоза йолаш, цунца кегавенна, из къоади цунна тӀатаӀав, цох едда яха цхьаькха къоади волча яхай из. Из ший гӀулакх кодъяь. ШоллагӀа вола къоади цунца цхьана кегавенна, цунна тӀатаӀа хьежав, цогӀара едай из. КхоалагӀа къоадина тӀаяхача кхоалагӀвар тӀатаӀав цунна, виълагӀча къоадина из тӀаяхача виълагӀа къоади тӀатаӀа, цу виъ къаьдагӀа едда Дауд пайхамар волча енай из, Даьла салам хилда цунна. Ший гӀулакх цунна кодде аьнна. ТӀаккха цу виъ къоадес Дауд пайхамара, Даьла салам, тӀаяха, шоаш цо кодбой нагахьа санна, Дауд пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шоашта таӀазар дергдолга, шоаш боабергболга са а кхийна, цу виъне вӀашагӀкхийтта, цу виъне харц тешал вӀашагӀделлад цар. Из кхалсаг цхьан жӀале царна эйла юкъе лелаш я аьнна, цунна кхоллар тӀакхолладу вай аьнна. ТӀаккха Дауд пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀавена цу виъ къаьдас тешал даьд, иштта из кхалсаг жӀале царна лелаш я, жӀале зина деш я из аьнна. ТӀаккха цу виъ теш ма вий уж, тӀаккха къаьдаш ба уж. Цу виъ къоади тешал къоабалдаь, Дауд пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу кхалсага тӀобетта аьнна, хьукам де аьнна кийчвенна волча хана дӀа арахьа ловзаш ваьлав Сулайман пайхамар, Даьла салам хилда цунна, зӀамига берашца цхьана ловзаш ваьлав из. Сулайман пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из кхетадаь, шийца ловзаш бохкаш бола берашца цхьана укх Дауд пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀаенача къадията сурт хьаоттадир цо, йоах. Со къаьда хургва шоана, аьнна, аьлар цо, шо виъ къаьда ва шоана, тӀаккха царна юкъе цхьа хоза кӀаьнк хиннав, хьо кхалсаг хургья, тӀаккха дӀа дар укх кхалсага царна лелаш да, зина деш да яхаш дола жӀали хургда, оаш виъне тӀа а вена, из кхалсаг цунца цхьана зина деш я аьнна, сона тешал дергда, аьнна, сурт хьаоттадаьд. Дауд пайхамар, Даьла салам, айеннача метташкара ӀокӀалхьежаш хиннав цар оттадеш дола суртага хьежаш. Сулайман пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀа а вена царех цхьанне, из кхалсаг цу дӀа жӀале царна эйла юкъе лелаш я аьнна аьлча, сона бӀаргаяйнай из, цунца зина деш бӀаргаяйнай из аьнна аьлча, жӀали фу бос ба аьнна хаьттад цо. ЖӀали фу бос ба аьнна. ТӀаккха фуннахьа даь бос ба аьнна аьлча, шоллагӀчунга хаьттад цо, фу бос ба аьнна. ШоллагӀчо цхьанне цӀий бос бар цун аьннад, цхьанне Ӏаьржа бос бар цун аьннад, цхьанне кхыбола бос бар цун аьннад, цхьаькхане кхыбола бос ба аьнна аьлча, цига кхетадаьд Дауд пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу тешашкара ший хьаийца долаш дола, из иджмалан наькъа тӀа хьаийца долаш дола тешал кхоачам ца хилар, тафсилан наькъа тӀа царгара тешал даккха лаьрхӀад цо, царех хӀара къаьда къаьст-къаьста тӀа а вийхаш, цу кхалсага царна лелаш, зина деш шоана бӀаргадайна долаш дола жӀали малагӀча беса да аьнна аьлча, виъне тешал башха даьннад. Цига цу виънена таӀазар даь, из кхалсаг бакъяьй Дауд пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из да цо дувцаш дола из къадиятул марджума. Из морге моттиге Хаттаба Ӏумара замангахь, Даьла раьза хилва, нийсъеннай, аль-МугӀират ибн ШуӀба ас-Сакъафи яхаш вола веза воккха сахьаби ва, Ӏиракъе доал деш хинна цу замангахь Хаттаба Ӏумара доал де тӀаоттаваь волча валена, Ӏиракъа ахӀлоша виъ саго тӀа а вена тешал даьд, аль-МугӀират ибн ШуӀба ас-Сакъафи зина деш ва аьнна. Цига Ӏумара, Даьла раьза хилва, царех хӀаравар къаьст-къаьста тӀа а вийхаш, тешал дайтад, царга тешалаш вӀашта ца денаш хӀу даьд, цу виънена хӀаранена еза гӀа теха, аль-МугӀират ибн ШуӀба ас-Сакъафи цӀенваьв Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. وفي قصة الصبي, берий къиссатагахьа а, да, бер къовсама къиссат, из гӀордаьнна къиссат да-кх из, Дауд пайхамара замангахьа, Даьла салам хилда цунна, шин кхалсаго цхьан йисте ши бер Ӏодилла хиннад, тӀаккха уж мошхал болча гӀолла, уж ши кхалсаг мошхал йолча гӀолла, берзо тӀаена, берзо катеха цхьа бер дӀадихьад. ТӀаккха цхьа бер дисад, ши кхалсаг цу берагахьа къовсаннай. Царех хӀара кхалсаго са бер да ер яхад. ТӀаккха Дауд пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уж тӀабаьхкача, Дауд пайхамара цар латкъамашка ла а дийгӀа, йоккхагӀчун хьукам даьд. Цу шин кхалсага йоккхагӀчун да ер бер аьнна. ТӀаккха из бер ийца ши кхалсаг дӀайодаш, Сулайман пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀакхаьчаб уж. Сулайман пайхамарга цар, Дауд пайхамара шоашта яь йолча кхел дӀайийцаш, хьадал из бер аьнна хьаийца, Сулайман пайхамаро, аз юкъе гӀолла Ӏохдоаккхаргда ер бер аьнна, аьннад Сулайман пайхамаро. Оаш дарий ца дой, ер бер хьанна да аьнна, оаш дарий ца дой, аз юкъе гӀолла Ӏохдоаккхаргда ер аьнна, Сулайман пайхамаро ший Ӏохдоаккхача хьисапе цо кеп оттаяьчул тӀехьагӀа зӀамагӀчо аьннад: са дац хьона из, цу доккхагӀчун да хьона из, йоккхагӀа кхалсага да хьона из аьнна. Цига аьннад Сулайман пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьа корзагӀа даьннар наьна дог дар аьнна, аьннад цо. Ер бер ца дийта, ер ах ца даккхийта, хьай доаццаш укхун да аьнна аьлар Ӏа ер, бер укхун дац, бер хьа да аьнна цу йоккхагӀчунгара хьа а даьккха, зӀамагӀчунга хьадалор цо. Из къиссат да цо укхаза дувцаш дар. وقد ذكر, хьоахадаьд, من حكم سليمان, Сулайман пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьукмах, وهو, из хиннача хьале, صبي, зӀамига бер, يلعب, ловзаш, في قضية المرجومة, тӀобетта аьнна кийчъяьча кхалсага белхагахьа. أي التي كانوا يريدون أن يرجموها, йоах Мулла Ӏали аль-Къари ший хьашиятага. Мулла Ӏали аль-Къари ший шархьага: أي التي كانوا يريدون أن يرجموها, йоах. ТӀобетта аьнна царна лайна хинна йолча. Цхьадола риваяташка йийнаяр аьнна доагӀа из. ХӀаьта из йийна йоацаш, е кийчъяь хинна хилар тохаш да. وفي قصة الصبي, да, бер къовсара къиссатагахьа, ما, из дийцад-кх, наибул фаӀил да, да, ذكر яхачун. اقتدى به, цу Сулайман пайхамара тӀехьаваьза, Даьла салам хилда цунна, داود, Дауда, أبوه, цу Сулайман пайхамара да. Цу ший воӀо зӀамига воллаш нийса хьукам даьчул тӀехьагӀа, ше даьча хьукамах юхаваьнна Дауд пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу зӀамига бер долаш волча ший кӀаьнко, ший воӀо даьча хьукамна тӀехьаваьза ва из. وحكى الطبري, из дийцад, أن عمره, цун ха, كان, яр аьнна, حين أوتي الملك, цунна мулк еннача хана, 12 عاما, 12 шу. وكذلك, иштта قصة موسى, Муса пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дувцар а, مع فرعون, ФирӀавнаца. وأخذه, цо лацар а, بلحيته, цун моча, وهو, из хиннача хьале, طفل, зӀамига, мара доагӀаш дола бер. Цига дутаргда вай из. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Нет, нет, Ахьмад, Ахьмад, Ахьмад. Ислам.